Mae yna straeon am John Thomas ei fionydd sydd bellach yn chwedlonol. Dydy bob un o'n nhw ddim yn wir, ond fo oedd cofiadur cyntaf gorsedd beirdd Ynys Prydain. Fo oedd yn arfer cerad i lawr stryd Llyn yn Gaernarfon mewn cot alpaca ysgafn a chot arall yn sbar ar ei fraich rhag ofn iddi oeri'n sydyn, efo ymbarel yn un llaw, papur newydd yn y llall, a thylla yn ei het Panama mwyn caniatáu i'w ymenydd o anadlu. Fo fydda'n gwrthod ista yn ei swyddfa, ac y fydda'n gweithio ar ei sefyll wrth ddesg ychal, yn y modd sydd erbyn hyn yn Sgandinafaidd o ffasiynol, rhag ofn medda fo i'w gorff o ddechrau diogi yn ormodol. Fo oedd yn ddiacon yn Campos Salam yn Dre, yn hypocondriac a fydda'n arfer cario ffiola bach o ffisig hocedi i wasgod, ac yn ei cynnig nhw i ffrindiau fyddai'n peswch neu'n tisian, ac os oedden nhw yn gwrthod y moddion, yn ei rhybuddio nhw yn hollol blaen i dafod, rhyngthach chi a'ch petha, mi welai chi y mynwant Llanbeblig. A'r un y cyfeiriodd ar Williams Parry ato fo mewn soned goffa, fel dyn gor-sensitif nad oedd y merchaid yn cymryd ato fo yn naturiol. A fo ath at ddrws dyn pwysig, a hwnnw ddim adra, a gadael negas efo'r forwyn yn deud fod gŵr nerfus o Gaernarfon wedi galw cynghanedd draws, gan bod hi'n chwiwg yn efo i siarad a llunio penawda ar gynghanedd. Ond pan ddychwelodd mister y tŷ, y negas gafodd ei throsglwyddo iddo fo fod rhyw ddyn nerfus o Dre wedi bod yn chwilio amdano fo, na doedd y forwyn mwy na nifer o chyfoedion ddim wedi dallt yr ergyd. Ac yn yr ail un yma, mi welwn ni ei fionydd cofiadur yr orsedd ar faes Caernarfon wrth draed archdderwydd cyntaf Cymru rhwng 1888 ac 1894. David Griffiths o Wytherin neu Clwydfardd oedd hwnnw. Yr archdderwydd hynna gyda llaw i ddringo yr Wyddfa erioed. Mi oedd o 94 oed yn gwneud hynny am y tro cyntaf. Ond y ddau archdderwydd arall y bu ei fionydd yn ei gwasanaethu nhw oedd Roland Williams neu Hwfa Môn rhwng 1895 a 1914 ac Evan Rhys Dyfed rhwng 1915 a 1922. Mi oedden nhw'n jobsus am oes yn y cyfnod hwnnw. Ond o ddydd i ddydd, John Thomas oedd un o olygyddion mwyaf llwyddiannus a chynhyrchiol cyfnod Caernarfon yn brifddinas yr Inc. Am bron i 20 mlynedd rhwng 1883 a 1922, fo oedd sylfaenydd, perchennog a golygydd cylchgrawn chwarterol y Geninen. A thrwy flynyddodd y Rhyfel Mawr, pan nath nifer o gyhoeddiadau eraill i'r wal oherwydd fod pris papur wedi codi ac inc yn ddrud, ar ben y ffaith fod y chwalfa wedi altro holl strwythur cymdeithas. Ei fionydd oedd yr un a gadwodd y fenter fasnachol hon i fynd, heb na grant na chymhorthdal. Ac ar ei farwolaeth ym mis Tachwedd 1922, mi adawodd John Thomas dros 5,000 o bunna yn ei ewyllys, swm sylweddol iawn yn y cyfnod hwnnw, ynghyd a gadael i'r genedl gylchgrawn hyfyw nath oroesi am dros 100 mlynedd arall wedi iddo fo yn gadael ni. Mi ddath y Genhinen, fel ei gelwyd yn ddiweddarach efo'r H yn y canol, i ben y 1980. Dwi'n gwybod beth ydych chi'n feddwl. Rhy fyr yw hanner awr yn llawn i ddeud yn iawn amdano. Dwi'n cydnabod mae crafu'r wyneb fyddwn ni heno. Mae yna gymaint i ddeud am ei fionydd, felly dyma ddechrau. Nid stori dosbarth canol ydy stori John Thomas, dyna dyna'r peth cyntaf swn i'n ei bwysleisio. Nid stori neis am sefydlu cylchgrawn mwyn achub yr iaith ydy hi. Nid ymarfer mewn sgwennu creadigol ydy hi chwaith, ac yn sicr dydy hi'n yn rhan o unrhyw gynllun i dicio bocsys na machine i greu miliwn o siaradwyr Cymraeg. Mae'n stori am ŵr busnas, eccentric, a gafodd ddechreuad da i ddim mewn bywyd yn penderfynu i fod o'n mynd i wneud rhywbeth ohoni. Yn mynd i wneud i bobl feddwl ac anghytuno'n chwyrn efo'i gilydd,
a mi oedd o eisiau cynhyrchu cylchgrawn yr oedd pobl am fod isio i ddarllen. Nid jyst am ei gefnogi fo, ond oherwydd bod nhw'n cael boddhad. Mi oedd ei fionydd isio newid y byd. Dwi'n siŵr o hynny. A mae honno'n agwedd bwysig hyd yn oed yn allweddol os yn sobor o brin yn unrhyw lenor a newyddiadurwr heddiw yma. Yn ei ysgrif goffa iddo fo yn y gyfrol Gwir Enwog Gynt 2, mae'r newyddiadurwr Morgan Humphreys yn deud fod yna ddwy ochr bendant i ei fionydd. Ochr od ofnadwy ac ochr braff iawn iawn. Mae'n dwynigoedd efo weld rhywun tebyg i John Thomas yn sefyll mewn dillad bler yng nghanol cae ar fin y ffordd wrth iddo fo yrru gar drwy bentra clynog fawr rhyw dro. I stopiodd o'i gar, a gwylio'r creadur ma'n gwneud dim byd o'n syllu'r pellter am amser annaturiol o hir, a mae o'n siŵr mae ei fionydd oedd o. Heb symud, na stumio, na gwneud dim byd. Yr oedd o'n edrach fel bwgan brain, meddwl Morgan Humphreys. A phan welodd o'i fionydd ar y stryd yn Gaernarfon beth amser wedyn, mi fentrodd o'i holi fo a sôn am ei weld o yn y cae yn clynog. Pwff, isio denig rhag y llwch ma o'n i, meddai ei fionydd. Fel tasa mynd i sefyll i ganol cae a moria bwy gilydd, y peth mwyaf naturiol yn y byd. A dych o beth ydy Morgan Humphreys ddim yn ei feirniadu fo, nag yn ei wawdio fo am ei odrwydd. Yn hytrach mae o'n mynd yn ei flaen i gydnabod cywreinrwydd i lythyra busnes o, yn Gymraeg ac yn Saesneg. A mae hynny yn rhyfeddol, a mi ddeudaethach chi pam. Ganwyd John Thomas yn Hen Efel Penmorfa ar dir plas Clenenau ger Porthmadog ar Awst y 6 1848 yn fab i dyddynwr. Erbyn i fod o'n 6 oed, mi oedd o a'i chwaer iau wedi colli tad. Oedd ei mam wedi symud i'r lle welwn ni'n y llun, wedi symud y teulu bach i dŷ yn Britannia Teras ger y Cob yn Port a dechrau golchi dillad pobl eraill mwyn dod â 2 ben llinyn ynghyd. Doedd yr un o'r 2 o blant yn mynd i'r ysgol ddyddiol a doedd yr un o'r 2 yn nhw medru darllen na sgwennu. Ond yn 9 oed, mi adawodd John Thomas adra ym Mhorthmadog a mynd yn brentis cysodydd efo'r fferyllydd a'r cyhoeddwr Robert Isaac Jones a alltyd eifion i roed i enw barddol iddo fo. A hynny yn y Cambrian Pill Depot yn Tremadog. Fo oedd perchenog y wasg oedd yn argraffu papur y Brython. Ac yn y 2 lun yma, yno mi welwn ni'r Cambrian Pill Depot ac yno dysgodd ei fionydd nabod siapia geiria, ymhell cyn iddo fo fedru darllen nhw, wrth orfod gosod y llythrennau plwm yn ei lle tu chwith a ben i weirad yn fframiau'r argraffdu. A faint o weithiau da ni wedi pasio y lle yma, cyn bod na ffordd osgoi i Borthmadog a Thremadog, wrth i ni droi ar y sgwâr a mynd i gyfeiriad Port. A mae'n rhywbeth yn deitha fi, yng nghefn siop y chemist yma, lle ddoth o dan ddylanwad Robert Isaac Jones y bardd hefyd, mi ddoth ei fionydd yn gymeriad ar ei ben ei hun. Dod dan ddylanwad a dechrau dysgu darllen ag ysgrifennu a chynganeddu oherwydd bod yna gymaint o feirdd gwlad yn crynhoi yno ac yn dod i drafod syniadau efo'i gilydd. A dwi'n meddwl, yn y cymeriad ar ei ben ei hun yna oedd yn wrthrychol, yn gweld ei le yn y byd, i hawl i fodoli a dehongli a sefyll ar ei ben ei hun mewn ceia os oedd o'n dymuno gwneud hynny. Mi oedd o'n ffyrnig tan y diwadd o amddiffynol ag annibynnol i farn. Doedd na neb arall yn mynd i wneud dim byd drosto fo, nag oedd. Ymhen rhai blynyddoedd, a'i fam o erbyn hynny wedi symud i fyw i Ben y Groes, Dyffryn Nantlla, ac yn magu nythad arall o blant yn cynnwys yn hen daid Griffith Thomas Jones. Mi ath ei fionydd yn ei flaen i gael hyfforddiant pellach mewn gweisg yn Pwllheli, yn yr Rhyl ac ym Machynllath, cyn penderfynu mynd i'r coleg wedyn i drio cael ei ordeinio yn Weinidog.
Mi dreuliodd o 2 flynedd yng Ngholeg yr Annibynwyr yn Aberhonddu rhwng 1872 ac 1874. Ond ar ôl cysgu medda fo ar wely tamp ar un o'i deithio pregethu, mi ddechreuodd o golli lais a diodda brest dyn. Ac unwaith eto, pan oedd ei allu fo i fynegu hun drwy siarad, drwy ddefnyddio ei lais, pan oedd hynny dan fygythiad, dyna pryd y dychwelodd o at ei grefft gynta. Cysodi a thrin patryma geiria, ac yn syndod mae o'n symud i Lundan i weithio yn Saesneg. Ond, fel gwelwn ni o'r llun yma, llun rhif 6, yn ôl i Gymru y dath o, ac i Gaernarfon, i weithio yn swyddfeydd y Genedl Gymreig, ac i bawb sy'n nabod Caernarfon ar y stryd fawr, y lle sy'n erbyn hyn yn cael ei nabod fel Tŷ Glyndŵr, oedd swyddfeydd y Genedl Gymreig. Dros ffordd, llun nesa, i hen swyddfa wreiddiol yr Herald a'r Herald Cymraeg yn ddiweddarach, lle erbyn hyn eto i bobl sy'n mynd allan i fita yn Gaernarfon sy'n cael ei alw efo'r enw Tŷ Castell ar wilod stryd y castell. Wel, efo, o 2 le yma gyda llaw cyn i bo fi'n anghofio, gyferbyn a Thafarn y Crawn, a hefyd gyferbyn a siop enwog Anthropos. A dwi'n deutha chi galla yr holl bobl oedd yn mynd i fanno i ddod at ei gilydd yn newyddiadurwyr ac yn feirdd, mi alla honna fod yn sgwrs sa'n para ymhell dros hanner awr. Siop enwog Anthropos drws nesa i'r Crawn a gyferbyn ag adeilada'r Genedl ag adeiladau yr Herald. Mi fuodd Eifionydd yn drafeiliwr ac yn werthwr hysbysebion i'r Genedl Gymreig, cyn dod yn gysodydd ac yn rheolwr busnes i'r cwmni ac yna yn olygydd ar 2 deitl dylanwadol iawn yn y cyfnod yn Sir Gaernarfon. Y Genedl Gymreig oedd un a phapur newydd y Werin oedd y llall. A'r Werin yn ddiddorol ar werth am y pris bwriadol rad o 1 geiniog y copi. Targedu chwarelwyr ar awch yma i ddarllan am bob math o bethau a darllan i ffordd allan o dlodi. O ran cyhoeddi gwaith o ran fwy hun, yn 1881 ac yn 1882 y cyhoeddodd Eifionydd 2 gasgliad o gerddi. Pigion englynion fy ngwlad oedd y teitl, 1 a 2. A goeliwch chi bod yna dros 1000 o gerddi yn y 2 gyfrol. A pigion oedd rhain i fod. Beth bynnag ar ôl hynny mae o'n ymroi yn llwyr ac yn obsesiynol, byswn i'n awgrymu, i sefydlu a chynnal y geninen, a mi oedd honno yn job barodd weddill i oes. Ond ta, doedd hi ddim yn sioc i weld cynganeddwr a chymeriad fel Eifionydd yn dod yn aelod amlwg o orsedd beirdd Ynys Prydain. Oedd hynny'n ddigon naturiol o ran bod o'n gallu cysylltu efo pobl a threfnu cyfarfodydd ac cael ambell i fardd i ddod i gyfrannu englyn neu 10 mewn ambell i achos pan oedden nhw'n cyfarfod yn yr awyr agorad. Mi fuodd Eifionydd yn feirniad yr englyn yn y brifwyl ym 1914 ac yn feirniad y Gwawdodyn Hir ym 1912. Mi nath o hefyd wobrwyo Eifion Wyn yn rhy aml o beth coblyn yn y marn i, ond dwi ddim yn awgrymu ddim byd wan bod hynna ddim byd i wneud ar ffaith bod y 2 yn dod o'r un ardal. Mi gawn ni drafodaeth am hynna eto. Ond o ran trefniadaeth yr orsedd a'i gorymdeithia, dwi'n meddwl bod hi'n deg i fi ddeud bod Eifionydd y gŵr yma dwi'n ei edmygu fel golygydd ac fel newyddiadurwr. Wel, fel trefnydd gorymdeithia, mi oedd o'n eitha useless. Da ni'n gweld yn y llun yr orsedd yn Ninas Lerpwl, a mae honno'n un o'r beirniadaethau sydd yn aros efo Eifionydd. Doedd gynno fo ddim yr awdurdod na'r presenoldeb i wneud y job mewn gwirionadd. Fo oedd yn y swydd pan fuo'r gorsyddogion fel maen nhw fan hyn yn y llun yn gwisgo ffedogau'r seiri rhyddion, i fod o'i hun yn gwrthwynebu cyfrinachedd a breintiau caeedig y frawdoliaeth honno. A mi oedd holl ethos i fagwraeth o yn mynd yn groes i hynny. A mi oedd adroddiadau'r wasg o gynulliadau'r orsedd dan ei ofal o
yn hynod feirniadol o'r aelodau yna. Oedd yn, medden nhw, yn cerdded yn gam allan o step, yn fler a di-urddas ac yn codi llaw ar bobl oedden nhw'n nabod yn y dorf, y pethau yma nad oedd yr orsedd i fod i'w gwneud. A hyd yn oed yn cario ambarelos wrth gerdded yn y glaw. Fel trefnwr prosesiwn, doedd o'n dda i ddim. Ond fo oedd y dyn gafodd ei ddisgrifio gan Anthropos fel un amhosib tynnu lun o. Ac ella na dyna pam i fod o y dyn na flinau fod yna flonydd, gan i fod o'n methusa'n llonydd am fwy nag ychydig funudau ar y tro. Hynny, mi oedd ynta yn y swydd tan i farwolaeth. Ac wedyn mi ddath y golygydd llawer mwy gofalus, Beria Gwynfe Evans i olynu fo. Gyda llaw, yn y cyfnod hwnnw, mi oedd Cymdeithas yr Orsedd yn talu 4 punt, 2 swllt ar 15 a 7 geiniog mewn treilia i Eifionydd ym 1894, ter oedd pawb arall yn gwneud ei gwaith yn ddi-dal. Ond ymroi ydy'r union air i ddisgrifio ei ffordd o sefydlu a rheoli'r geninen pan oedd o mond yn ei 30au cynnar. Oherwydd Eifionydd oedd y geninen, a'r geninen oedd Eifionydd. Oedd o'n mynd ar cylchgrawn i bob man efo fo. O bob taith i'r Steddfod Genedlaethol yn para pythefnos wrth iddo fo gychwyn yn gynnar a pharatoi alw gyda llenorion a beirdd ar y ffordd. Os nad oedd nhw adra, mi oedd o'n gadael cardyn post neu nodyn yn ei lawsgrifen echrydus o fler yn gofyn am gyfraniad i'r rhifin nesaf. A mi fedrwch chi ddychmygu pa mor flin oedd ambell i gyfrannydd pan oedd o'n gweld ar yr amlen bod enwa nifer o bobl eraill wedi croesi allan a'i henwa'n hwtha yn drydydd neu'n bedwerydd neu ymhellach lawr y rhestr o ddewis. Ond mi grwydrodd Eifionydd o Gymru ben Balader, yn cerdded, yn bodio ac yn gwbl ddifeind o'i anghenion ei hun. A fyswn i'n awgrymu yn gwbl ddifeind o alwadau wraig o hefyd, a oedd adra erbyn hyn yn magu mab y ddau o'n nhw. Ond yn ôl â ni at y meddwl clir, golygyddol, rhesymegol. Mai annibynnwr oedd Eifionydd, cyhoeddiad bwriadol anenwadol oedd y geninen. Ac mai rhyddfrydwr oedd o ran ei wleidyddiaeth, cylchgrawn amholiticaidd o ran pleidia oedd y geninen, a chylchgrawn cenedlaethol, a oedd yn nyddia'r wasg leol ffyniannus a chyl mewn nifer y ffyrdd yn y cyfnod hwnnw, yn awyr iach ac yn syniad newydd. Doedd na ddim byd nad oedd yn bosib i drafod yn Gymraeg i Eifionydd. Syniadau athronyddol, gwyddonol, gwleidyddol o bob math, a hyd yn oed annibyniaeth a seryddiaeth ac amaethyddiaeth a llenyddiaeth wrth gwrs. Mae'n wir i Eifionydd boeni i gyfranwyr yn aml am gyfraniadau, a hynny am ychydig iawn o ffi os o gwbl. Ond does na neb yn gallu gyhuddo fo o beidio rhoi holl egni a'i enaid i'r prosiect. Mi gododd o amal i nyth cacwn yn ei ben, a hynny trwy adael i golofnwyr dadleuol fel silwriad a thesbiad ysgrifennu yn ddienw ar faterion llosg. Ond dyna oedd rhyddid y wasg yn olygu i John Thomas. Mi oedd o'n olygydd triw iawn i'w gyfranwyr. Doedd o ddim yn datgelu pwy oedd neb. Mi oedd o'n geidwad cyfrinacha. A phan nath petha'n ddrwg, neu pan nath bethau yn fregus ar y geninen, mi fuo'n rhaid i Eifionydd ail fuddsoddi mwy o'i arian ei hun mwyn gwneud yn siŵr nad oedd y geninen yn mynd i'r wal fel lot o gyhoeddiadau eraill dechrau yr 20fed ganrif. Mi dalodd o yn fryd efo iechyd hefyd. Mi weithiodd o yn ddiflino a llosgi'r ganwyll o'r ddau ben. Ac yn rhif 10, stryd Dinorwig Caernarfon ym mis Tachwedd 1922, y buodd o farw, yn 74 mlwydd oed, gan adael gweddw a mab. Bellach,
Mi ath newyddiaduraeth yn gyfystyr ac unrhyw un sy'n gallu rhaffu brawddeg at ei gilydd yn credu fod pawb eisiau clywed yr hyn sydd gynnyn nhw i ddeud mewn blogia a chyfraniadau codog ar Facebook a Twitter ac Instagram a bob math o wefannau cymdeithasol eraill. Mae yna berig mawr i'r cyfan fynd yn rhy fyfiol, domestig a hunan dybus, yn bwydo ar Sion, yn hes o ffeithiau a chyfrifoldeb, yn beryglus o ar y funud, yn llibiol a hiliol weithiau. Mi sonis i am soned ar Williams Parry i Eifionydd ar ddechrau y ddarlith yma. Dyma hi wedi dyddio 1950 ac yn un o'r cerddi gyfansoddwyd gan ar Williams Parry 2 flynedd cyn ei farwolaeth a'i chyhoeddi yn Cerddi'r Gaeaf. Eifionydd, golygydd cyntaf y geninen. Ni charai merchaid mono. Roedd ei fow a'i foes gyfarchiad iddynt yn y drws yn llai deniadol na dull Ned a Now, na fedraint lunio cynganeddion tlws. Ba raid i brydydd ydoedd am barel ar ddiwrnod braf, a pham na ddyfai de fel rhywun arall, nid y fel ar fel, gan dynnu henaid o gwpanaid gre. Ond dwedai gwyddon gynt amdano fo, na welodd neb mor annwyl gan blant bach. Dwedodd a lafon hefyd lawer tro na cheid yr un gyfrinach fydd o'i sach. Pwy oedd y thesbiad gloiw iawn i gledd? A phwy'r silwriad, gofynnwch i'w garreg fedd. Newyddiadura ar wyneb y graig ydy dechrau o ddim byd, a dod o hyd i'r stori fel bod y ffeithiau'n stacio'n gywir ac yn deg a chyneb arall os da ni lwcus. Mae'n gofyn am ddewrder a dychymyg. Mae'n gofyn am weld trwy'r ffigwyr a bod yn onest o amhoblogaidd weithiau. A dal eich tir heb ddal yn ôl. Mae'n gofyn am fwy o gymeriadau fel y Eifionydd, yswn i'n awgrymu. Ac eleni 2 flynedd cyn y bydd hi'n ganrif ers i golli fo. Mae'n werth ail ymweld â hyn a wnaeth John Thomas, mor apelgar a pherthnasol i bobl i gyfnod. Oherwydd mae pobl fel Eifionydd yn bobl brin. Dydy hi ddim yn rhyfedd i John Thomas dreulio cyfnodau ym Mhenygroes yng nghartref y hen daid yn ystod ei flynyddoedd ola. Wrth y tân yn bron llyfnwy Tynwyrglodd, y byddai'n ista a'i draed wedi codi uwch lawr llaw llechar oer, cofiwch am y fatra stamp a'r peswch a'r fres dyn, ac yn fyno y bydda fo yn myfyrio. A fy nain, pan oedd hi'n ferch ifanc iawn, yn cofio cael cyfarwyddyd i adael llonydd i'w hen ewythr, dreulio amser ar ei ben ei hun yn meddwl am bethau. Ar ben ei hun y geiriau yna eto. A dyna pam dwi'n dod at y clo efo'r sylw yma gan y diweddar Richard Hughes, y co bach am Eifionydd. Di hynny'n annisgwyl, di berig, ond mewn cyfweliad i wasanaeth archifa Gwynedd, mae'r adroddwr o'r Felinheli'n cofio ei gyfnod yn danfon llefrith o ddrws i ddrws yn Nhre Caernarfon, ac yn arbennig yn sgwâr Uxbridge a stryd i Norwig. A mae'n sôn yn glir am yr unig dro erioed iddo fo glywed llais John Thomas, y tro cynta a'r ola. Dyma be mae Richard Hughes yn dweud. Mi agorodd y drws, medda fo, pan o'n i'n danfon llefrith ac yn hel pres. Dim ond cil y drws agorodd o, a mi fedrwn ni weld fod colar i got alpaca wedi chodi o gwmpas i wddw. Mi stynodd i law allan efo pres a medda fo, diolch yn fawr i chi machgan ni, cyn cau y drws eto. Mi oedd o'n ddyn ffeind, mi oedd o'n ddyn neis, medda Richard Hughes. O'n i'n gwybod fod o'n gwneud lot efo'r steddfod a gorsedd y beirdd chi. Ond dim ond un waith y clwys i lais o erioed. Illa bod John Thomas yn rhy aflonydd i wneud rhyw fan siarad. Efalla bod gynno fo ormod o bethau ar ei feddwl, neu falla i fod o just yn od. Ond pan siaradau John Thomas,
mi oedd hynny'n ffeind ac i'w bwrpas. A phan sgwennau o, mi oedd hynny mwyn herio bobl i oes, i fod yn nhwy hunan ac i ddeud i deud yn y Gymru fach yma. Ymhen 2 flynedd fel do'n i'n deud, mi fydd hi'n ganrif ers i farwolaeth o. A hyd y gwela i, mae o'n dal i fod ar ei ben ei hun. Mi welwn ni o'r llun ola yma, y mynwant Llanbeblig. Lle hwnnw ar gyrion Carnarfon, lle bygythodd o gyfarfod a chymaint o bobl oedd yn ymwrthod a'i ffiola o ffisig. Mae'r golofn o farmor, oer a llwydaeth mewn gwirionedd yn dal i sefyll. A mae'r ysgrifen plaen yn dal i fod yn Saesneg arni hi. Ac os ga i ddeud, mi ydan ni mewn sawl ffordd wedi gadael i'r aur ar yr ysgrif honno bylu Rhyw Fymryn. A'r adnod yn Saesneg o'i chyfieithu, mae'n dod o Deuteronomium 33, adnod 25, allan o fendith Moses. Bydded dyfarau o haear na ffres, medda hi, ath gryfder yn cydredeg ath ddyddiau. Y barau, y pethau modd yn ei gadw fo yn ei waith ac yn gaeth mewn lot o ffyrdd. Bydded rheini o haear na ffres yn sgleinio i bawb i gweld. Mi redodd ei fionydd. Mi redodd o, dwi'n awgrymu, pan oedd pawb arall yn cerdded. A mae yna fwy o angen ac erioed ar i'r adnod yna a'i weledigaeth o, a'i athroniaeth o ynglyn â be oedd newyddiaduraeth go iawn, gael ei hatgyfodi a cael ei hatgyfnerthu a'i hail fyw yn y Gymru hon. Amen.